Frères et sœurs, loué soit Jésus-Christ. Pour ma méditation de ce jour, j'aimerais m'appuyer sur la première lecture tirée du livre des Proverbes et sur le psaume 118 pour faire ressortir deux points que nous allons méditer tout au long de la journée. Le premier point, bien-aimé, demandons au Seigneur de nous donner une conscience droite. Nous tous, sans exception, nous avons une conscience. Mais est-ce que ma conscience est droite? Dans la première lecture, il est dit, la conduite d'un homme est toujours droite à ses yeux. Mais c'est le Seigneur qui pèse les cœurs. Nous tous, sans exception, nous pensons que ce que nous faisons est bien. La conduite d'un homme est toujours droite à ses yeux. Il faut avoir l'humilité pour pouvoir accepter les remarques d'une autre personne. Ailleurs, Jésus dira, l'homme juge sur l'apparence, mais le Seigneur lui connaît nos cœurs. Osons laisser les cœurs de nos vies marcher avec le Seigneur. D'où la réponse du psaume. Guide-moi, Seigneur, sur la voie de tes volontés. Avoir une conscience, mais une conscience droite. L'humilité d'accepter les remarques de l'autre. Car souvent, nous pensons que ce que nous faisons est toujours la bonne. Le deuxième point que j'aimerais toucher, c'est la fin de la première lecture, qui fait la sourde oreille à la clameur des faibles, criera lui-même sans obtenir la réponse. Oui, bien-aimé, on récolte ce qu'on a semé. Demandons la grâce de toujours faire le bien partout où nous passons, à toujours écouter les cris de nos frères et sœurs faibles. Toutefois, Jésus même nous invite à la prudence. Avec la cherté de la vie de nos jours, on ne sait plus qui est faible, on ne sait plus qui est dans le besoin. Que le Seigneur nous accorde l'esprit de discernement pour pouvoir voler au secours de nos frères et sœurs. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo no kafu Yesu Kristo. Míama Mawu nya míanɔ xexlẽ gbãtɔ kple Salumɔ la me. Nututu gbãtɔ ke dzi míata lɔa enyi be míakeke mí ɖo dzitsinya. Va míabiɔ Mawu be míaƒe dzitsinya ba zɔ ɖe Mawu tɔ dzi. Ɖoa nuxexlẽ gbãtɔ le na míanya be nu sia nu si amegbetɔ wɔna anyi dzɔdzɔe le be ŋkume. Vɔa Mawu ye dze si míaƒe dziwo. Nu sia nu ke mi wɔna mi sɔnɛ be nyi dzɔdzɔe eye wɔ be woɖo la ɖo bɔbɔenyenye ko gbe nɔviwo la to nɔ be nu ko le wɔm amu nyɔ ye wòle atɔe te. Ne mu yi neno wa nu sia nu ke amegbetɔ wɔna kɔa mi sɔnɛ be nyi nyɔe. Mɛ wònyi la va gbe nya na mo. Mɛ wònyi la te gogom la gblɔ be nu ke mu le wɔ amu nyɔ. Ɖoa nu sia nu ke mi wɔna mi sɔnɛ be nyi nyɔe. Ewɔ mi ame ɖewo mi yina kaka gblɔ be nene nya mu le wa. Si gɔme nyi be enyɔ nɔ. Ne mu nyɔ na nɔviwo yɔ kɔa le te ɖe aga le gbɔ. Ao, míabiɔ Mawu bena ɖe nu sia nu ke mía mi wɔna mi kpɔnɛ be nyuia le ve mía nu. Ne be to mía nɔvi bu dzi gbe nya na mía, míase. Mi gba va fɔ vi sɔ Mawu va be ye va ƒo hɔn na mía, mi ŋkpɔ ye dze si o. Enu ve gɔn ke dzi míata lɔa, eya ye nyi le nuxexlẽ gbãtɔa be nuwuwua, wobe ame ke tu to ɖe ame dahe la gbɔa, ne tsã va do ɣlia, womase nɛ o. Le si tu to ɖo ɖe ame dahe gbɔa, ne tsã va do ɣlia, womase nɛ o. Míabiɔ Mawu bena ɖe mígba tu míaƒe alɔwo ɖo ɖe ame dahe la gbɔ. Mígba tu míaƒe towo ɖo ɖe ame dahe la gbɔ ɖoa eɖo la ɖo game kome la se nya kame la nɔviwo le gblɔ na wo. Mawu le ve mía nu le gbe be ŋkekea me. Ale bena le wotrɔ me ne mi be míayi míaƒe zãbawo dzi mi mía ɖokuiwo mea, míabiɔ si bena ame dahe ka gbɔ ye mu kpe ɖo to nusese me, to gake me ega ƒoƒo nye me ke mu sɔ nea, to alɔ me be nu kewo me mu kpe ne ame bu ŋutia, ɖoa Mawu la va gblɔ be ye va biɔ si omu na yo. Ye le amama ye biɔ wa o omu na yo. Enu wɔ ye va be se be nya kpo omu se o. Míabiɔ si dzedze ɖoa mi gba ble mía nɔnɔwo. Agbea le sesẽ keke yɔ me be míegba nya me ke nya me dahe o. Míegba nye ame ke le to nyawo o. Míegba nye ame ke nu le wɔ. Vɔa wo ame koe Mawu la to la ƒo hɔn na mí. Mígba va fɛ̃ ba vi sɔ. Mawu le na mí si dzedze ale bena eke hiã mea míawɔe nɛ. Mawu le ve mía nu wòado mí ŋusẽ. Dada Maria Halakata be nɔ, eya si nye kɔkɔetɔ gbã le xɔ kɔkɔenyenye na mí to Mawu nyasese kudo eƒe dziwɔwɔ. Evelia, míakpe ɖe mía nɔnɔewo ŋuti tso fifia kaka sɔe ɖe mavɔ me. Amen. Amen.